Konsernan rapor Lamchari, de zour an zour, kan ou pe lir sa rapor la, ou pe trouv bann zafer troublan, bann zafer damning. Mo pou refer zot pli partikilierman paragraf 16, sapit 16, sa rapor la, ki koz lor Rodrig. Li extrememan inportan ki nou konpran ki Lam Shang Leen dir lor Rodrig. Mo quote ki Lam Shang Leen dir. Li dir, "The only reported case of political influence of drug trafficking was in Rodrigues." Se enn fraz tre grav, sa. Li dir ou koumsa, kouma ena linflians politik pou soutir bann mafia ladrog dan Rodrig. Dayer, le Minority Leader, Nicolas Von Mali, finn soulev lakestion, ena enn motion de blam kont Serge Clair, ki et site dan le rapor Lam Shang Leen, so parti, l'OPR, et site dan le rapor Lam Shang Leen, e le rapor al boukou pli lwin kan li donn nou bann detay kouma zot servi zot linflians politik pou transfer bann kad de l'ADSU ki pe fer zot travay korekteman kan zot pe tous bann dimoun prezime trafikan de drog, me ki pros avek l'OPR. Nou get sa enn fason tre grav, e parey, a zis tit, Roubina Jadoo Jaunbocus avek Teeluckdharry finn demisione, zot ti bizin demisione, zot nom finn site, ena lanket ki bizin fer lor zot. Nou zwenn le Minority Leader Nicolas Von Mali pou nou demann la demision de Serge Clair. Il y va de la réputation de l'île Maurice et de l'île Rodrigues. Serge Clair bizin step down, li bizin demisione. Me seki pli grav ankor, apre de semenn ki rapor Lam Shang Leen finn rann piblik, ou pa pe tann nanye. Ou ena plis ki 20 dimoun, zot nom site, bann polisie, avoka, biznesmenn, dan le rapor. De semenn la, pena nanye, pena okenn lanket ki finn demare. Tou business as usual, ki nou tande, nou tann dir ki Premie Minis pe prezid enn komite interministeriel pou al etidie sa rapor la. Nou tou kone, kan ou met enn komite interministeriel ki arive, swa sa li al dormi dan tirwar, e nou fer zot rapel rapor komision danket lor lekours, rapor Parry, ou finn tann kiksoz, ou finn tann ki rekomandasion finn met an plas. Donk nou swete ki rapor Lam Shang Leen pa al retrouv li dan enn tirwar e ki bann mezir irzan e bann rekomandasion ki li finn fer, sirtou demaraz bann lanket ki li dir bizin fer an tout irzans, demare o pli vit. Ou napa